Ivan, harata wa mwe felti. Mun, zikibwarwe. Ujudazi wena. Mo aye jinga no ka fono nyao. Kiboni ngozo iba kisese matangiso. Ajega matangiso jera masadu hao. Mun, ujibanlela wona jingulenga funu nyaka. Funi na jaka itangwala se se rata. Hona o sentile ka sebiti sa go ntse no mo ka funu nyaka. Mon. Le isa tsebo go ba kiso ke masadu hao. Mo shita. Ona na o jena ke tseba go ba kiso ke masadu hao. Sebiti sa mo fega yana ke tlabe ke sengile kae. Bona ka o sompola mehlena we. No ntsong go tloyima. Ivan, o solwana. Hey! Where's that woman? Motlombe go botse. Letula. Where's that woman? Motho na o kutse mosadi. O re? Motho na hlombe mosebetsi wa ka. Ke a direte wa seba tafuleng ya ka mo. E re mo bana le ka basadi bana. Dino. Ke nnete monna hore mosebetsi mo lona le tseka basadi. Ha tlame go le tribe. O bera botlombe. Let's go man. O tsepela mabaka a thata monna. Wena mo ya pele wa company. Ha ke le so wena nna mona company nina. Imba wa mphota monna. Wa baiza matsatsi a. Ha se flop wena o etsa flop e. Ene re kana los. Ka baka la ga o fela. O tshwara ka makgetlo mona mangata. Imba ho mphotsofatse. And ke fihla boemong bo e leng ha ke sa kgona hore ke o ngwanelle ka company na e. Me mona o tla ntshwarele ha ke go ntswela ka ntlo ka bogwa ya ka e no ska ba le ka mohla wa go hutla wena ke no wena o ntile o lapa ka tema o sa tsebe nyats ka forex imba o go tla ka go lantsa manager ka tsa go mosebetsing mo hela re kana kgwebo mona nthola ke kgwebo ya tšhelete. Second mistake. It's a forward in your way. Third mistake. Just like a faggot. Sit down. And do something. Get a little trade what I'm sitting until notice. Mogo they can't see me coming. Short man. Iya tsepose. Shabua. Hamuna. Exe. Bothata ke eng ha o hlomile ha kana ka je. Ke ile ka fellwa ke mosebetsi. Ha o mpona ke le mwana e tlola ke sheba o mong. Wa fellwa ke mosebetsi. Ha ko mpolelle ntate ho etsetse jwa. Emfethu ke taba tse ngata tse bileng di mohloko. Peleng ke ile ka nkelwa mosadi. Hona bele ke setse ka koloi le ona e bileng ke a rekisa. Ke a utlwa Khotma. Taba tsa o di mosaya ka pakati. Mara ile ya trans nka o sisa o kreya custida. O tla ba sharp. O tobelo mfethu. Nka leboa blind. Wa tsana ke swimra. Ona le palo tse ke batlang ho di tshunda. So re tla ja dipalo na. Agiza tena ke ya di flopo. Ya di kanda, ya di chesa, ke ya di mogo. They can't see me coming. Bontate. Shabra. Ke le ka buka studio mona nang maoba. Ha ke tlatsa tsilena ke tlotla ke hatisa album ya. Oh, hana le bitswa ke mangwa ho kae? Ke tja ka wa hona mona maputse ntate. Okay, re la ga fumana booking ya mofuta o ka ngo. Hana ne re itse re tlo qala kana kana. Ho itse ke qala kana ene ya o se. Morena lefa a ka o thusa ka ntho ngwe le ngwe. Oh, bua ntate. Ke ka tsela teng. Okay, ke a leboa mongaka. Re ka etsa jwang? Oh, pina pele tsa majene. Gabajana.
Gabajana. Oh, e tshware mono. Oh, ke a utlwa re ke etse tje. Ya je hona mono a go bapala ka fela go utlwe ha Hai, yo, you know ke bona gore na re kae etsa wa ka tsala pele ka yona jwa Okay, ke a bona o e tshwere ntate. A go kene ka gare ka mana. e ya ntate wa tlhana mono go utlwe Gabajana. Sesotho se boletse se hadina motlo hape Aisha. Ha ntate ka go e otlile. Ha nke re letse ka o fela go kwena tla bona. o ka wa tla ga utlwa nda Sesotho se boletse se hadina motlo hape Kita moholo ntwana Najiwa beilena Najiwa rejizeo Tabita jwele ka letolo batho Satlowa sewa Manana ba pelema Giminze ka ba feta sa leshanya Sapuru masewa Oha Baya pasa Kiba jwele jibiona ndani Kita vita moje ya Mothena ke nang kukele tšhelete a nyetla studio mohlankwane kwena ntate Ha re mo ise mapoleseng. Hela le bua re bo ha re mo ise. ntate a swena Tshepo botate la ne se morago wa ka o nempa ke gongwe ke lethola fela go di tlo go tsetsa tšhelete o no go ke lethola ke na ke gongwe ke lethola ebile ke ukwile gore ke sa koloi ke na le leano la gore na re ka monkela jwang o ebile go isa koloi ya go monkela tla belo tla molao wa tsaba ke tlo etsa bang ke tla leano la gore ke bona gore koloi yone ke e reka jwang na wena o tla o nthusa I miss you baby my heart goes ding-a-ling-a-ling even though you're not here you'll be home soon in the meantime I'm on the replay deja vu Jakumbula baby Tsela tsao nahana ka tsona nthati magato ke le wanda te modimo ka go ba le gagebe e tshwanang le wena gale ke kopana le banana ba bangata ba mphoqa ke lebo magato a tseba ga se ba bangata ba ka kgonang gore ba moele maemo e ke leng gone taba ke tsa ntate modimo ke kopa re tshagaretise o tla ba jalo magato ke a o tshepisa le nna gore ke tla dula ko o rata banana ke na magato ke lebo magato you're welcome King e bodile o batla itlo nthe monate ya kalo o batla itlo utlwa ai bele o mphale kae utlwa ka molomo ka fa ka tsebe ai ka molomo wa ntima he tsena ke tsa ka he utlwa he utlwa
e bodileng E utlwa bodile. emnate jwana utlwa e monate fela e ka se fete yaka ya ka dihlatswane utlwa mpolelle he taba tsa hao tsa mmino ntse di ya jwang ntse di ya hantle ka nnete ebile ke kopane le sponsora sa mfa tšhelete ya gore ke o hadisa album a ba mfa le nngwe ya gore tle ke bone gore na ntse ke etsa jwang a ntshepise e nngwe e ngata ka morao moo ai ke taba tse thabisang ka nnete moratong haholo mohla mmino wa ka o tumang mo ke tlabe ke performa dibakeng tsa maemo kore bana ba tlo tla ba tlala ka nna empa tlabe le letlhatlhogela ka mona ke gola gato la go pelonyaka tole ka mentale pele we hapile ke a hopola baby di-steam sera ke e download tsona ke sefeng ho etsela jwang di ngata blind YouTube da otho ke tsa pina efe hai ka tse sheba gale blind ke fito ntate pina e tsamaile blind ke bone eno e sebetsa hantle hore ene mosebetsi ko hona o tla e tsebe ke tlo tla ke ba le interview di-radio mo ebe ka marateng ke ba le di-show hai ntate ko hona o tlo ba busy hele a o sebetswe ntate basotho kopano ke matla o no sena ntho tsena tsa bo di-covid di qetile ho fihla haufinyana tjena ke batla ko ntse sa hanyane hore nam hore mmino mona ebe jwale papa ya fihla nne le etsa mokgwa ofeng pele ho corona ne re etsa di-show ke yona taba bohlokwa holoholo e kenyang tjhelete ho tloha mono re tlabe re rekisa product tse bang re na le tsona ke bua ka bo merchandise re tlabe re ntse dikipa re ntse di-cap re tlabe re di launch tse ding tse ngata tsa di-project tse fapaneng a ko o jwetse hore na ha le dibini na COVID-19 yona e lamme jwang COVID-19 e ramme ya bohloko hobane hana tjena ha re sa kgona ho hosta di-show ke yona ntho ya bohloko kasi ne re fumana tjhelete mo ho tswa mono elo ha ona mokgwa mo le ka o etsang hape gore le thole tjhelete ntle le hore ebe jwale le tsa di-event ha le hantle mekgwa e teng empa ke bona ka re tswela pele naheng ya rona ha e soka e hlaka hobane ho ntso na le taba tsa marangrang ke tsona tse re ka di sebedisang empa boholo ba tsona ha di fihle ka harona ha ka mona ke tsa mohlala ka Apple hana ke bone ka ntho se fihle e se le Spotify fela ene ke hona e ntse e fihla ditebeng tsa batho e fihla ke le hore re se re ka ga mamela di-artist Spotify ke hona ntse re leka hore go ba tloetsa yona o hlakile ka nnete a jwale a ko ntse mona gona o ka kgothaletsa motho kapa motjha ya ka batlang ho bina hore a kene industry ya mmino kapa ho hanga se ka ba itika ha kene ke mo kgothaletsa hore a kene mme a ikemisetse ho tlotla a sebetsa a ikemisetse ho tlotla a ikemela a ikemisetse diqholoso sena tse tla kopana le tsona kaofela o ntjwetsa hore ha o boima ho hang ka ga mmino ka mo ho boima empa o tla tlameha ho tiisa ntho ha o e rata le go etsa ka matla hore ka nnete o bone go a e fitlela ha monate ke a utlwa ka nnete re qetedisa taba tsa rona o ka reng ho motjha kapa motho ya batlang ho qala ho kena ka ga industry ya music nkare ya pele o tshwanetse o itjwetsa hore o tlo tla o kopana le di-challenge mme ho sa tsotelle rona ke tsa mofuta wa feng o tshwanetse o di ruta hore na mmino ke ntho e ka reng ke ntho e ntle empa batho ba tla leka ho bontsha hore ke wena ntho ene e ntle ha ya o tshwanela mme o tshwanetse o ba bontshe ka fa ba provela hore le nna ntho ena nka e kgone ha ya kgethola motho e ka nnete ke kopa hore ka nnete o kore ba ba e ho mmamedi wa Thato FM ke lebohile haholo ho ba le lona bamamedi ba heso Thato FM ke lebohile ditaba tseo a magalo gela a kone tsela tlatla matsholo ke bitsa ho wena all I need is peace bro never thought it could be somebody who's begging for help never pillow budi la tora you wish to be there to blaming yourself